bann dimoun ki pe ekout mwa, mo fek aprann ke le gouvernman, anfin, atansion, ena sertin bann manm di gouvernman panse ki mo pe kondir, alor les mo montre zot ki mo pa pe kondir. Omwin li kler. Mo fek aprann ki le gouvernman, par le Premier ministre, ansam ek le Speaker, finn pran desizion pou sispann mwa pou le prosenn trwa seans. Setadir pandan trwa semenn, zot finn pe anpes mwa fer mo travay demokratik. Zot pe anpes lelektora de mo sirkonskripsion ena zot reprezantan isi, a Lasanble Nasional. Zot pe anpes ki mwa mo kapav poz zot kestion. E li kler ke tou travay ki mo pe fer a Lasanble Nasional pe fatig le gouvernman telman ki, il y a quelques minutes dan mo video, mo ti kone zot stratezi, sete sa, se trouv enn fason pou tir mwa depi dan parlman, trouv enn fason pou bayonn mwa, trouv enn fason pou mo pa koze, trouv enn fason pou ki mo pa vini dan Lasanble, pa poz kestion, pa fer deba, mo aret fer dega. An dot mo, se sa ke le gouvernman finn fer azordi. Me mo pe atann ki le gouvernman, li pe anvi gagn le champ libre. Alor, mo panse ki li ti neseser ki dimoun kone. Vwala. Alor, si zot pa trouve ki mo absan pandan trwa semenn a Lasanble Nasional, parey kouma zot ti fer resaman avek Rajesh Bhagwan, e li, se pa de mo swa, se bannla ki finn anvi sa sitiasion la, se bannla ki finn planifie sa sitiasion la. Vwala, ankor enn fwa, demokrasi bafwe. E si ena sertin dimoun pe anvi kone, me kifer mo pa finn poz kestion, kifer mo pa pe challenge sela, me mo pena drwa, dapre le Standing Orders, anpes le Premie Minis fer enn mosion parey. Dapre le Standing Orders, mo pena drwa diskit avek Speaker si li deside ki li anvi aksepte lamosion e met li o vot. Mo pena drwa dapre Standing Orders. An dot mo, nou pe viv enn sistem totalman totaliter, lademokrasi, bye bye. Alor, seki zot anvi mo fer mintnan, se met enn lastoplas dan mo labous. E petet seki zot anvi mo fer osi, se dir, Pravin, tomem enn zoli garson, Pravin, tomem le meilleur, Pravin, tu es super, Pravin et ton gouvernement, vous êtes top, Kavy Ramano, super travay pou Wakashio, super, ki mo pou dir ou ankor, Sudhir, top, malgre to pa konn okenn repons a to bann kestion, top, se sa ki zot anvi mo dir. Sorry, me ou pa pou kapav aste mwa koumsa, e ou pa fer mwa per. Mwa, mo dir li kler, mo pou kontign koze, kanmem mo pa parlman laba, mo pou kontign koze. Sa pou donn mwa lokazion aster la, al lor terin, al donn koudme bann volonter pou lafer Wakashio. Mersi boukou. Nou retrouv nou a Lasanble Nasional dan trwa semenn. Zot deside aster, mo les sa dan lame lapopilasion. Mersi boukou.